Brothers for Europe, I know say some of una no dey hear me, but for those of una wey dey say una wan settle down, una dey look for serious relationship, make una hear me. I don dey this Europe now for some times, and I have been to several countries. Na the different type of girls wey I see for each country wey I don go now, I wan tell una now. I remember when I go France, I come dey tell my guy say, "Bro, how far? I no go fit just dey like this o. I need woman." Now dem look me, and dem say, "Mr. Z, forget." Dem say as I just dey like this so, say I no go fit get girlfriend. He say because people wey just be like me, say na kokobiri, na im Nigeria girls for France dey call us, because I too black. I come dey surprised. He say no, say dem no go follow me. He say, but once I just bleach my skin now, buy Caro White, buy bleaching cream, bleach my skin. He say na girls, dem go dey even dey use money take dey bribe people wey know me, say abeg make dem help me talk to me. He say I go get 10 girlfriend for France. I never get. Once you just bleach for France, he say girls, both all the money wey dem dey work for Okpo, he say girls, dem ready to buy you Range Rover, brand new car, once you just bleach. I come dey surprised. Then I come try to dey explain things to them. I come try to dey preach to them. Come try to dey educate them. Say, man, for a beauty queen, 'cause your black is beautiful. Beautiful, my oh. Baby, your black is beautiful. Baby, more, baby, more, oh, yeah. And your black is beautiful. Black is beautiful. And your black is natural. Black is original. Oh, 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 oh. NinjaPhoenix.com. Oh, yo, yo, yo. Mama, no. I comot for France, enter Germany. When I reach Germany, I come call my guy wey I meet for there, say, "Bro, how far? I dey Germany o." He say, "Ah, you no even tell me say you dey come." I say, "I bin no plan am. Na from France I just enter here." So I come explain things to my friend. He say, "Make I no worry." Say he even get one birthday party wey dey go. Say I go even follow am. Say I go see fine fine babe and lady there. I come dey happy o. Behold, brothers and sisters, when I reach birthday party for Germany, when we reach the place, I come dey tell my friend say, "Ah ah, you tell me say na birthday party we dey go. Which one you come carry me come primary school, nursery school?" He say no be nursery school. He say na the birthday party be this. He say, "You see all these children so, na all these girls na get am." He say each of them, dem get like four, five. I come surprise say, "Ah ah, wetin dey happen for here?" He say make I lock up. Then I come look my right, I come see pregnant girls everywhere, pregnant girls and lady. I look this side, see little little children. Dem carry small pikin for hand, dem still get belle. Chai! Wetin come shock me na when my guy come tell me say, "Ah, I'm free to talk to any of them. Shebi I say I dey find woman na. Say as I see them so, say dem dey free." I come say, "Ah, women with belle, with little baby, dem dey free?" He say dem no get husband. I come surprise. Based on say I don come there, I say, "Okay, make I no go empty handed." I say make I enjoy small, make I drink, eat the food before I comot, then stay listening to music. I come dey hope say, based on say na birthday party, the type of music wey dem wan dey play na this type of music. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's Nothing like that. The kind music wey I come dey hear for birthday party, make una listen. No joke, nowadays na the music wey you go dey hear for any party for Germany be that. Whether na birthday party o, whether na marriage o, even for inside church. After everything, I come give up. Na me come tell my friends, "Abeg, home is good. Make I go back to Italy, make I go settle down where make I look." As I reach Italy, the type of girls and ladies wey I see, nobody hustle pass them. Na I take like them. In the afternoon, you go dey see the way dem dey follow guys dey get down for Choroti ground, especially those ones wey dey Torino, those ones wey dey Novara, those ones wey dey Roma. Dem dey hustle pass guys. You no go fit, dem go pursue you sef for where you dey hustle because dem go call police on you. And in the night again, those girls dem dey still dey hustle. Dem dey make control. No old men wey dem no dey follow. And yet you no go see wetin dem dey use the money do. And for Italy here, I come find out say, man, nothing like woman wey be say dem never born. All of them, both those one wey make kakaraka for body, wey slim, all those one wey dey camp, who never born pikin, dem don born like two or three for Nigeria before dem come. All of them, if you try talk to them, wetin dem first tell you say, "Abeg o, na my pikin school fees I dey look for now o. No be me one boy wan come use take play ball throway." I come give up for woman matter. Then I come remember, I say e get one country like that, Austria. I never really go there. I come go Austria. Brothers and sisters, when I reach Austria, everywhere come be like as if say na mountain of fire or Deeper Life campground na I dey. Because all the women and girls wey dey Austria, their dressing code, you go tire. Holy, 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 holy is the Lord of hosts. Fear no go let me talk more about Nigerian girls wey dey Austria because e get why. I'm Mr. Z. I will be back.